E viia lava le Atua i lenei taeao, ona ua faapena foi ona aotaitaiina mai lo outou soifua ma lou ola, fai foi e toe maua se faaopoopoga o le tatou polokalame masani o le Toe Tepa i le Aiga. I le faaaloalo tele lava i le Suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Matai alofa, ia e ofo alofa ma faafeiloai atu ai. Ae manatua pea i le loto ma le agaga maulalo ou te faapea atu ai i lenei taeao, faafeiloai i le paia maualuga o le tatou atunuu i ou tulaga faalupe. Mai lava i le amataga e oo i le gataaga o outou o tupu ma ee o le tatou atunuu, e le mafai e sau faamatalaga au nei le tinā o le faaopoopo pe toeseina, auā o mamalu lava mai le vavau e oo i le faavavau. O nei foi taimi e faafeiloai ma le faaaloalo tele lava i le paia ma le mamalu o le aufaigaluega totofi a le Atua i totonu o fatafaitaulaga e fia. Faamalo o la outou tautua ma le tautuaina o le Atua ma le talalelei iā Iesu Keriso. Faafetai, faamalo tele lava. E faapena foi ona faafeiloai ma le faaaloalo i paia faale-Malo. Ou te lagona lava le faafetai i le Atua, aua o outou foi ua filifilia e le Atua ma ua faapena ona faatinoina ai outou tiute. O lea i le agaga faaaloalo o paia ma mamalu faale-Malo e faafeiloai atu ai lenei polokalame ia te outou uma lava. Tatou atunuu atoa aemaise lava i o tatou aiga, nai o tatou tuaa sinasina, ese le taua o la outou tautua ma lo outou alolofa faamaoni, o la outou tatalo ma tapuaiga e moni ai le upu e le sili le ta'i i le tapuai. O outou o lo o tapuaia faiva alofilima i feau ma galuega, aemaise o aoga a le fanau, e oo foi i la outou tatalo mo Ekalesia ma tulaga uma faale-Malo ma le atunuu. E lagona le faafetai, auā ou te lagona lava o outou lava o lo o faatinoina. Faamalo faafetai o aiga uma, i tamā ma tinā seia oo lava i le fanau iti. Faafeiloai faapitoa foi ia te outou o lo o i totonu o maota o tagata matutua nai o tatou tuaa sinasina. Ia e faafeiloai atu le tatou polokalame auā ou te iloaina o lo o ki lava lau leitio ma e faafofoga mai foi taitoaluaina foi outou ma fesoasoani foi lenei alaleo ia te outou a o outou alaala ma papaaao ai foi i totonu o nofoaga pei ona tapenaina tou te nonofo ai i lenei vaitau o le soifuaga. Faaaloalo tele lava e faafeiloai atu ai so o se tagata lava, so o se tasi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i itu e fia o le lalolagi, pea lava o e maua mai ai lenei taimi. Tasi lava le taeao toe tepa i le aiga. O le ala foi lea, e ui lava ina ou iloa e umi se tala, ae ou te taumafai pea i le agaga faaaloalo ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai ia te outou uma lava. Fai o le taimi muamua lenei faatoa e mafuta mai ai ma e faafofoga mai ai. Ia o lau tatalo, ia i ai se manuia o lou aiga, afai foi e i ai se fesoasoani mo oe e auala i lenei polokalame, ia e viia ai le Atua. Nei lava taimi ia e faafeiloai atu ai ma le faaaloalo tele lava. Ae e le mafai ona faagaloina ia te au, e i ai nisi ua ufitia i le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua. O lea aua ne i galo ia te outou ma i tatou ia tatou tatalo ia faamaise le finagalo alofa o le Atua, o a tapenaga o toe sauniga o fuafuaga uma, ia e le tuulafoaiina outou ma i tatou e le Alii. O a fuafuaga, faimalaga atu, faimalaga mai, ia agalelei lo tatou Tapaau i le lagi. Nisi foi o faataotolia i totonu o maota ma laoa, ia agalelei le Atua ma ia i ai lana faamalologa ia te outou uma lava. E faapena foi ona ou avatu le faafeiloai ma le fiafia tele lava, pe lava ona ou avatu pea sau mau tauave lava lea ou te fiafia lava ona o lou afio mai ma e susu mai i Niu Sila nei, saili malo ia manuia o tatou aiga. Ona o le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, o lea e momoli ai le faafetai, aua toatele aiga ua faaeaina, aemaise lava le aufaipisinisi pei ona i ai le faafeiloai faapitoa, fale taavale, o fale suisui, o fale tusi, o fale ofu, faapena o fale aiga eseese, ese le matagofie o lau taavale, o lau taxi na e te fealuai ai. Nisi o kamupani moavao, faufale, o palama, o faimoli, o outou ua maua galuega aemaise o kamupani ona ua faaeaina e le Atua ona o le saili malo o lou aiga. Faafetai tele lava, faamalo le faaea atunuu, aemaise foi le tautua. O le mea moni lava, a faaeaina le aiga Samoa e tasi, e faapena foi ona mitamita uma tagata Samoa, pei lava o Universite, a faauu le tamaitiiti e toatasi, e mimita uma lava le aiga. Faapena foi lou lagona o au lava le tinā Samoa. O le ala lea, ona ou te iloa o tatou aiga, na outou afifio mai ma ou sau e saili malo, a ua faaeaina, faamalo lava, e alofa tele atu ma faamanuiaga, toe tepa i le aiga i a outou galuega pei ona feagai ai i lenei lava aso. Pei lava ona avatu, e masani lava ona avatu se upu mai le Afioga Paia, taitai ai a tatou polokalame o le toe tepa i le aiga pe taosoina ai foi. Ua ou filifiliina le lautusi o Salamo e 136 e avea ma upu o le amataga o le polokalame i lenei foi Aso Sa e faapea, Ia tele le faafetai iā Ieova ona o ana vavega alofa. Fai mai ia outou vivii atu iā Ieova aua e lelei o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Vivii atu outou i le Atua o tua, auā e faavavau lava lona alofa. Vivii atu outou i le Alii o alii, auā e faavavau lava lona alofa. O le e faia vavega tetele, na o ia lava, auā e faavavau lava lona alofa. O le na faia le lagi i le poto, auā e faavavau lava lona alofa. E moni lava o le upu o lo o tauaveina ma avatu pea, ia tatou vivii ma faafetai i le Alii, auā e faavavau lava lona alofa. O le mea moni lea. O le alofa o le Atua po o Ieova o au i lou aiga ma lou aiga, e faavavau lava lea. Ona ou lagona ai lea i lenei taeao, ona o lea upu e taosoina ai lau tusi Salamo e 136, ua filifilia mo lou aiga ma lou aiga i lenei vaiaso sa, ua ou manatu ai foi la, se i tuliloa. Afai e faavavau le alofa o le Atua i lou aiga ma lou aiga, se i toe tepa lava i lou aiga. O se vaega ua ou aumaia pei lava ona ou avatu, e fafagu i o tatou aiga mo lenei foi vaiaso sa, tatou te fetufaai ai. O le mea moni lava e i ai outou finagalo, aua o se vaega taua i lou aiga ma lou aiga. Ae se i toe faatepa lava lou aiga ma lou aiga, o se fafagu ma se faamanatu lava. O a mai o tatou aiga, o faataunuuina pea le fafagu o le faigalotu i le afiafi i totonu o lou maota ma lou laoa. Manatua foi lou soifua ane ma lou ola ane i Samoa. O le tele o tatou nuu e i ai le sa, e taina le sa i lea alaalafaga ma lea alaalafaga, a leai foi, ae oo loa i le taimi lea, e le toe feoai nisi, ae tatā mai logo mai susuga i faafeagaiga foi po o taitai o Ekalesia e eseese auala e faailoa mai ai e Ekalesia Kerisiano ua oo i le taimi o le faigalotu. Se i toe tepa i lou aiga, ua tatou o mai, ua tatou nonofo i nei atunuu. Atonu e le fou lau faafofoga i le vaega lenei, ka avatu foi i tatou polokalame o le toe tepa i le aiga i tausaga ua tuanai. Ae peitai ane, e toe fafagu pea auā e aogā mo tatou aiga. O a mai lou aiga ma lou foi aiga? O, ma, o faataunuuina ia vaega taua o faigalotu i totonu o maota ma laoa, aemaise lava i nai aiga, tulou lava, e le faapea ua ou fai atu nei, e le fai foi se faigalotu a aiga matutua. A le uiga o se faamatalaga, tele lava nai aiga talavou o siugali'i, tulou outou paia ma mamalu, ma sia la fanau. Ae o le fafagu, o le tamā ma le tinā, e faapotopoto le fanau laiti ma i tatou i totonu o aiga, le fale, i le afiafi. Ma fai le sauniga lotu, e fai le faafetai, e usu le pese, e fai tatalo ma tulaga uma faapena i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. O a mai lou aiga? O a mai o tatou aiga? Pe ua galo lea vaega taua o lo outou soifua ma lou ola, ma lou faaaloalo tele lava, pe o le fafagu mai le upu le Afioga Paia a le Atua. Fai mai, e vivii atu i le Atua auā e faavavau lava lona alofa. O le Atua e fai vavega. O le Atua e ona le vavega ua soifua ai lou aiga ma lou aiga, le tamā ma le tinā. Le vavega a le Atua ua maua ai le galuega. Ua faafoisia ai le malosi i le na gasegase i totonu o maota ma laoa. O le a se mea e tatau ona fai, e le faapea ua ou fai atu seiloga e faamalolo e le Atua ona fai lea o le faigalotu, leai. Ae pe na o se fafagu ma lou faaaloalo tele. Le aiga, toe tepa i lou aiga. O le taimi tatou te omai faatasi ai i le afiafi i totonu o si ou lava fale ma lou fale. O le tele ia o lenei aoaoga ou te manatua i lou sau mai Samoa, tulou lava o se faataitaiga moni lava, ina ua fai lou aiga ma le fanau laiti. O se tasi lenei vaega o le soifuaga e le mafai ona faagaloina. O le nonofo i lalo ma le tamā o le aiga ma si fanau e faatino le faigalotu. O le fafagu lea mo tatou aiga i lenei taeao, o a mai o tatou aiga? Manatua, o le taimi e viia ai le Atua, pei o le faamanatu le upu o le Afioga Paia a le Atua fai mai, e viia ia faafetaia le Atua, auā e faavavau lona alofa. O le taimi e faafetai ai, o le taimi e mafuta ai le tamā ma le tinā ma le fanau. O le taimi foi lea, ou te talitonu ma le faaaloalo tele lava e totō ai le fatu ina ia tapuai, ia maua le aiga le agaga tapuai. Ia aoaoina lou atalii ma lou afafine ina ia iloa le vaega taua lea o le soifuaga tamā ma tinā. Ioe, o i lava e totō ai le fatu e te aoao ai i lou atalii ma lou afafine, e tatau ona viia ma faafetaia le Atua i afiafi uma, o le mea moni lava lea. I lau faigalotu, i lou aiga, faaavanoa sina taimi itiiti lava, vaeletele o le aso atoa e tafili saunoa ai ma le faaaloalo tele i mea tatou te fiafia i ai. Ae a taumafai e tuu ese lava se taimi taua, pei o le tele o tatou ua afiafi lava, auā ua uma mai galuega a tamā ma tinā, po o tamā foi na galue po o tinā, ua maea mai foi aoaoga a le fanau. A o se taimi e omai e potopoto ai, o le mea tatau, ona aoaoina tamaiti, e aoao le fanau fai mai, aoao le tama, ia, ma le teine e tusa ma ona ala, a oo ina matua tatou te le tee ese ai. O le mea moni lea. Na aoao foi tatou uma lava pei ona avatu le faataitaiga, o lou aiga e fai le faigalotu i afiafi uma. Na ou sau foi ua fai lou aiga, ua faapena foi ona aoaoina ai le fanau. O se mea taua tele ia aoao ina ia faia le faitauina o le Tusi Paia. O se taimi taua e pepese ai i viiga o le Atua, e faafetai ai. O nisi foi aiga, e i ai a latou, po o nisi o Ekalesia, e i ai taimi taua e taua o afiafi faaleaiga. Manaia tele e eseese auala e tapenaina taitai o Ekalesia Kerisiano uma. Po o le a le auala ua tapenaina e le Ekalesia e faatino ai tapuaiga i totonu o maota ma laoa, ou te talitonu e tatau ona tatou usitaia ma ta faatauaina ia te oe le tamā, ia te au le tinā, i totonu o lou aiga ina ia faia la outou sauniga lotu e faafetai ai le Atua. O a ni mea taua e maua mai i lea vaega taua o lou soifua tamā ma tinā, o oe o le uluai faiaoga o lou aiga, o le tele ia e mafai ona ou talatalaina le tele o nisi o vaega taua, auā foi ua maua ai le mafutaga mafanafana. Ua oo i le taimi tou te omai ai tou nonofo faatasi o oe le tamā ma le tinā, si ou atalii o si ou afafine. E mafai ona talanoa i mea na tutupu i le aso, i le galuega, aemaise foi o le aoaoga a le fanau. Ae manaia foi, auā e aoaoina ai tamaiti i le faitauina o le Tusi Paia. O taimi lelei ia e omai ai le tamā, tatou, faitau, tuu le avanoa i tamaiti e faitauina ai le Afioga Paia a le Atua. O taimi foi e pepese ai tamaiti, tuu foi le avanoa, e ese le manaia, ou te molimauina lava au. A usu pese i isi taimi pei e fiafia lava, nisi o fanau e fiafia, latou te amataina mai viiga, e le toina le tamā po o le tinā le viiga po o le pese. Ae fiafia tamaiti e vivii ma pepese ai, e oo ina masani ua matutua pei o se mea suamalie, o se mea fiafia i ai, e tutū i luma o tagata ma pepese, e le mamā, the self-confidence, aisea? Ua masani na pepese mai lava, o le faiaoga muamua lava, o totonu i le aiga i le faigalotu i le afiafi. O i foi e tuu ai le avanoa maoao i le tamā ma le tinā, mai lava le laiti, pe lua lava tolu laina, pe naanaoao lava i ai, vivii atu i le Atua, faafetai ia te oe tamā, viia oe le Alii, faafetai Iesu i lou alofa. E ala ona ou avatu nei ma lou faaaloalo tele lava, ua na o se, na o ni naunautaiga i le loto o au nei o le tinā, o ni mea tāua, o ni fatu e totoe ola pea, auā afai o tautalatala lou atalii ma lou afine o si au whanau, e fiafia e pepese le faigalotu a le tou aiga i le afiafi i totonu o le fale. O le a faapena foi, e oo ina matutua, e fiafia e pepese, e fiafia e tatalo. Faamasani foi tamaiti ma lou faaaloalo tele, pei ona avatu, o a mai lou aiga? O fai se lotu, o tuuina le avanoa i tamaiti e tatalo mo le talosaga lea a o faia la outou faigalotu. O se mea tāua le tuu i ai, ina ia tatalo le tamaitiiti, o le mea moni lea. Aua ne i faapea o tamaiti e laiti. Afai lava e pau lava le upu e mafai ona faapea ai le tamaitiiti, faafetai Iesu, ua lava lea. Pe na ona faapea foi le tamaitiiti, viivii atu ia i le Atua, ua lava lea. Pe faapea foi le tamaitiiti i lana tatalo, le Atua, faamolemole faamagalo mai au. O taimi foi ia tāua aoaoa o tamaiti i le faigalotu, e aoao ai o le a faafofoga, o le a faalogologo foi tamaiti ia te oe le tamā o lo o e tatalo, ia faamanuia atu i isi tagata. E ese le manaia o lea aoaoga, ua e aoao foi i lau whanau. Aua ne i manatu faapito, na o le tou aiga lava. Ae ua e aoao i lou atalii ma lou afine, ia tatalo mo le isi aiga, auā afai le tatou faigalotu i totonu o lou aiga ma lou aiga, o le la ua, o lenā ua e tatalo mo isi, e faalogologo mai tamaiti, o la ua e tatalo mo e o lo o i totonu o maota gasegase, ua e tatalo mo lou ekalesia, ua e tatalo mo lou aiga. O se faataitaiga lelei o le mea lea ou te fai atu ai, aoao foi tamaiti ina ia latou tatalo i le tatou faigalotu lea i le afiafi pei ona ou avatu. Latou te iloa ai le alofa. E masani foi ona fai le tatou talosaga, a o le i faia o tatou manaoga, ia o le faafetai, o le tatalo, o le faatoesega. E matagofie foi lea, auā ua fafagu ai i loto o tamaiti, ma aoao ai i tamaiti, e tatau ona tatou faatoese i le Atua. Ae mafai foi ona aoao ai e le tamā ma le tinā i tamaiti, e le gata ina ia tatou tatalo i le Atua e faamagalo tatou, a ia maua foi tatou lou alofa i le isi tamaitiiti, ma faamagalo le isi tamaitiiti na sa le alofa iā oe ananafi i le aoga. Afai ua le lotu lea e fai i le afiafi, ia afai o lea na faapea mai si au tama, na tago Sione togi au, ma toso lou ulu, ae te fai i ai, faamagalo iā Sione, faamagalo iā Luisa. O mea na, afai le tatalo, e matagofie tele lou aoao ina ia tatalo tamaiti, tatou te faatoese i le Atua i o tatou faatamala ma sesē pei ona ou avatu. Pe tasi lava le laina e tatalo ai le tamaitiiti, e mafai ona faapea, le Atua lou tamā faamagalo mai au, o se aoga tele ma lou faaaloalo tele lava pei ona ou avatu, ona o le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga. Ma lou lava valaauina o au o le tinā, o lea ou te fafagu ai ma naunautaiga o le loto ma le faaaloalo tele lava, ina ia faatauaina, o oe o le faiaoga muamua o lau tama, o oe o le faiaoga muamua o lou atalii. Afai e te aoao le tama ma le teine i le taimi lava lenei pei ona ou tuliloaina aemaise lava i le laiti, talitonu mai, talitonu mai e le tea ese. E faapena foi le tatou gagana. Faaauau, manatua le auga lea na mavae atu nei o le gagana Samoa fai mai e faaauau le folauga. O le folau, tasi foi lenei o folauga na folau mai ai i tatou i lou soifuaga ma lou ola i Samoa. O le aoaoina e outou tuaa ma ou matua o i tatou i le faigalotu ma le tatalo ma le faitauina o le Tusi Paia o le pepese. Faaauau pea le tatou folauga. E ese le manaia o auga o lo o aumai i le tatou atunuu. E oo lava i le itu faaleagaga, e faatinoina foi i ai lea vaega taua pei ona faailogaina i le tatou gagana Samoa i nā vaiaso ua tuanai atu. E ese le mauoa o le tatou atunuu, tulou lava. I le faapena, o le tauaveina, le faauigaina o le tatou gagana, e mafai ona faauigaina foi i le itu faaleagaga. E faaauau le folauga faaleagaga i le aoaoina o le fanau i talotaloga ma pesepesega pei ona avatu i lenei lava taeao i le tatou polokalame. Ia, o le a tuuina atu i le susuga ia Tiatia o tatou faasalalauga pisinisi, foi mai toe faaauau lava sina faamatalaga. Ona talaina lea o le tatou telefoni, manatua, e aoga lo outou tufa mai. O le a le aoga o sauniga lotu faaleaiga i totonu o lau fanau ma le soifuaga o lou aiga? O le a tuuina atu i le tofa Tiatia mo faasalalauga faapisinisi, foi mai toe faaauau atu sina tala ona talaina loa lea o le tatou telefoni. Ma le faaaloalo, faafetai lava lau tofa Tiatia. Ia, faaopoopoga o le tatou polokalame o le toe tepa i le aiga i lenei taeao, pei lava ona outou silafia, o lenei lava polokalame o le fafagu lea ma se faamanatu i totonu o tatou aiga i le va o matua ma fanau ma le manuia mo le lumanai. O a mai la o tatou aiga i lenei taimi, pei lava ona ou avatu ma lou faaaloalo tele lava, o se fafagu o faatinoina e a tatou faigalotu, o se fai, o se vaega taua o le soifuaga o tatou tagata i totonu o maota ma laoa i le va o matua ma fanau, e ulua'i totō ai le fatu lea o le faafetaia o le Atua. Manatua upu na faitauina mai le Afioga Paia a le Atua i lau Tusi Salamo e 136, lea na faamanatu mo i tatou i lenei taeao, ina ia tatou vivii ma faafetai i le Atua, auā e lelei lava o ia, e faavavau lava lona alofa. Fai mai foi, vivii atu outou i le Atua, auā e faavavau lava lona alofa. O ia o le Atua fai vavega. Ae o le a le mea e tatau ona fai e lo tatou aiga? E tatau ona faataunuuina pea ma lou faaaloalo tele lava o se fafagu taua ia te oe ma au e oo foi i lou aiga, ina ia faamautuina pea lea folauga. Pei ona totoina le fatu i tausaga e tele i outou tuaa ma oo foi matua e le gata i Samoa a totonu foi i Niu Sila nei, o e na soifua ane, o lea foi ua faapena ona i ai o latou aiga, o lea lava e tatau ona tauaveina. O se meaalofa e avatu e i tatou ma se faafetai e ave i le Atua, o le faafetai lea. Tatou te omai ai e aoaoina ai outou alo ma la'u foi fanau, ina ia tatou faafetai ma vivii e auala i faigalotu. Ae i ai taua ma fatu lelei na e totō ai, e totoina ai i lou atalii ma lou afine, pei ona ou faamalaulauina atu o nisi o vaega e pepese ai le fanau, fiafia ai e vivii i le Atua. Ia fiafia ai foi le fanau e tatalo i le Atua. Aua ne i mamā e tatalo i luma o tagata. E te iloa e tele lava isi o taimi e fai ai tauvaga foi ia o aoga ma mea pei ona i ai, o a fuafuaga e faatinoina i lenei foi atunuu. Ae o le tele lava o tamaiti e manumalo i nei vaega, o tamaiti pei e ola mai ma soifua mai i totonu o aiga e faatinoina ai le vaega lenei o le atinae lava i faigalotu, o le aoaoina i le Tusi Paia, o le faamasani, aua ne i fefe e tu luma o tagata, pei lava ona ou avatu. Ia aoaoina fanau ia tatalo, pei ona ou avatu, e taua le faafofoga ma le faalogo o tamaiti, o e tatalo ia faamagalo mai le Atua. E tatau foi la ona iloa le tamaitiiti ia maua e ia le loto faamagalo, ia aoaoina ma totoina foi lea fatu, le gata i faamagalo mai le Atua ia i tatou, a ia tatou iloa foi ona faamagalo atu ia alolofa i isi tamaiti. E le na o aiga talavou e faia e faigalotu, e leai pe ua ou avatu ona o se fatu e totō mai i le laiti o tamaiti. Ae o le mea moni, e tatau i aiga uma lava, po o le a le matutua. Manaia tele foi le isi faataitaiga manaia, a omai foi tamaiti i se toonai po o a tulaga faapena. Ia manatua foi pe tatou te usu lava pese po o faigalotu foi tatou te faia. Manaia foi tuu i ai tamaiti, tatalo mo le taumafataga. Ia, o ni nai lagona vaivai lava pe lona oo atu, e tuu atu i ou autafa. tulou ma lou faaaloalo, ou te le faatonuina. Ae pei o nai lagona, o auala ia e faafiafiaina ai tamaiti. O lo o faapea le tamaitiiti si ou atalii ma si ou afafine, o lo o e amanaiaina, ua e talitonuina, you trust them, e mafai ona latou tatalo. Ua e talitonu o ia le tama ma le teine, ua ia iloa le alofa o le Atua, o lea tatalo e faafetai i le Atua mo le taumafataga, mo lona alofa, feiloai le tou aiga. Pei ona avatu, tatou popoto tamaiti, pepese le pese e faaiuina ai e tatou lotu. Ia o le pese e fai ai le taumafataga, toatele o ekalesia, e i ai lava latou pese e faaaogaina, ia pei o le pese masani malie pule, pepese ai le toatele o i tatou. O le aoaoga lea e mai totonu o le va o matua ma fanau ua aoaoina ai, e le tea ese. E i ai foi auala pei ona faatinoina pei ona ou fai atu i isi ekalesia kerisiano ma lou faaaloalo tele lava. E i ai lava a latou pese o auala e faatinoina ai o tulaga pei ona ou avatu i lea aiga ma lea ekalesia e aoaoina ai, pei ona i ai ou te talitonu e tofu lava ekalesia ma auala e faatinoina ai a latou faigalotu. A o le lagona o lo o taumafai le toe tepa i le aiga, o a mai lou aiga, o aoaoina le fanau ina ia latou iloa le fatu lea o le tatau ona vivii ma faafetai. Manatua, o viiga, po o pese ia e pepese ai, o le faafetai ma le viiga i le Atua. O lo o auala atu ai, a pepese tamaiti ma latou iloa upu o pese, o na e vivii ma faafetai i le Atua. E tatau ona tatou tuuina atu le avanoa i tamaiti ma aoaoina i latou, e maua ai foi lo latou fiafia. Ou te manatua e tasi o ua ou avatu le tala nei ma le faamaoni, le aufaipese o tama ia o le At Ease, o si o latou tinā, nai o latou matua. I le taimi o talavou lava nei tama, a o le tinā lenei talofa e ia ua maliu. A o lenei tinā, o lana lava tala, e pepese faatasi ma lana fanau, ma tatalo ma faapena. Ua avea o ni tama foi e lelei i le pepese, faapena o i laua foi ni tama e fiafia i le Alii. Se tasi foi o alo ma fanau ou te fia aumaia i lenei taimi, ou te manatua le afioga ia Puletiu Atoa, o si ona afafine le tamaitai lea e igoa ia Annie Grace. O se tasi lenei o tamā e masani ona omai foi e faapese si ona afafine i lau polokalame lenei o le polokalame Toe Tepa i le A o laitiiti lava. A o le tala a se toeaina lenei, fai mai le toeaina lenei o Puletiu Atoa ma le faletua ia Talosaga, faamasani lava lenei teine ina ia pese faigalotu o le latou aiga, o le tautala i le Tusi Paia o le tatalo. O le fatu lea na totō e lenei tamā ma lenei tinā i lenei teine. Ua ou aumaia o se faataitaiga, o lea ua avea o se tamaitai, pese ua outou silafia, e vivii lava ia i le Atua ma faaaogaina lona leo. Ae na fatuina mai, po o le fatu na totō i totonu o lona aiga i nai ona tuaa. O le ala lea ua ou avatu ai i lenei taeao, o le a le fatu o e totōina? O faatinoina e le tapuaiga a lotu ma le faigalotu i totonu i o tatou aiga. Tamā ma tinā i lou ava ma lou faaaloalo, faamolemole lava la outou faatiatia pe mafai lava ona talaina le tatou telefoni, auā le tatou valaau mai, e mafai ai ona faasoa mai foi. O le a se aoga o faigalotu i totonu i outou aiga? O le a se fatu o totōina ona o le faigalotu o lo o faatinoina i totonu o lou fale? Faamolemole, o le taua ia o lau valaau mai. E i ai se aoga o le faigalotu o lo o faatinoina. O le faanaunautaiga foi lea o susuga i faafeagaiga i totonu o Ekalesia, ina ia faia sauniga lotu i totonu o outou maota ma tatou aiga ma laoa i afiafi taitasi, ina ia aoaoina ai le fanau e tapuai i le Atua, e auala atu ai le aoaoga o i latou ina ia le gata ai e na o le taimi lenei ae mo le soifuaga o lo o muamua. O lo o talaina tatou telefoni 377 593 ma le faaaloalo tele lava la outou faatiatia. Valaau mai, valaau mai faamolemole ina ia faia, aumaia sou finagalo. O le a le aoga o le faigalotu i totonu o lou maota ma lou laoa? O lo o faapena ona aoaoina ai le fanau. O le a se fatu lelei ua fua mai i lenei taimi ia te oe lava le tamā ma le tinā, ona o faigalotu na faatinoina i totonu o outou maota ma tatou aiga taitasi. O se fatu aoga, valaau mai o lenā ua tatala le tatou telefoni 3771593, faaali sou finagalo. O faatinoina ni faigalotu i totonu o outou aiga i aso taitasi, o se mea e tatau ma tāua. E tatau ona tatou faia lea aua o le auala lea e faafetaia ai le Atua. Pei ona faamanatu mai e le Afioga Paia a le Atua e vivii atu i tatou ma faafetai i le Atua, aua e faavavau lava Lona alofa. O Ia lea o lo o tausia ai o tatou aiga. O le Atua le Tamā lea e maua ai lou malosi lenā e te usu ai i le galuega, e mafai ona faapena ona maua ai le manuia o le fanau. Valaau mai, tamā ma tinā, po o matua foi o matua, o le a se fatu o e totoina e aoaoina ai fanau? O le fafagu o le faigalotu i totonu o outou maota ma laoa, o lo o aoaoina ai outou alo ma a tatou fanau. E tāua tele le faigalotu i totonu o outou aiga, e le gata i le afiafi ae pei ona ou avatu, e mafai foi ona aumai tamaiti i le taeao, a o aai tamaiti e sauni atu mo le aoga, e mafai ona fai se lotu faatasi o oe tamā ma tinā, ma si ou atalii ma si ou afafine, ma si ou afafine, e faafetai ai i le Atua. E aoao foi nei mea, o lotu foi ma faigalotu ia mea, e le faapea na o le afiafi. Afai o le taimi lea e maua uma ai lou aiga si au fanau, ae le i taape atu tamaiti i le faleaoga, ma alu le tamā e faigaluega, e faapena foi le tinā e nofo i le fale mo ana tapenaga. Atonu o se taimi lelei foi lea ua tapena e le Atua tou te failotu ai ma le fanau, e aoao ai foi ia tatalo mo le taumafataga. O lea ua tatala le tatou telefoni, faamolemole valaau mai, e tāua tele lou finagalo pei ona ou avatu o sau tou saunoaga ma sau faamatalaga, ae tatou te viia le Atua. Faafetai lava, talofa ma le faaaloalo. Talofa, o ia toe taumafai mai, o lenā lava e tatala talofa. Talofa lau Afioga i le Faletua faapea foi le Susuga ia Tiatia o lo o tulai mai le foe i lenei taeao. Manaia ma matagofie le taeao o le Alii. Ae Amene. Le avanoa, o Telesia le i luga o le telefoni. Faafetai tele lava saunoa ia oe le tinā. Ia, a manaia ia o le polokalame, e ese le manaia o lenei polokalame e toe fafagu, ona o lenei lava vaitaimi ae ou te le faapea ou te faaviivii atu pe ai i fanau foi, ae ua faigata foi lenei vaitaimi. E peitai ane pei lava na o le taimi sa mafuta ai ma tamaiti i le tele o isi aiga, ae o le fatu lenā sa ou totoina i lou aiga ma la'u fanau, e feala le taeao ae le i taape e o i le aoga, e fai le lotu faafetai i le taeao. Ia ona Malie, e o i le aoga, o le taimi mai o laiti mai. Ia o le fatu lava lenā sa aoaoina ai lava lenei fanau faapena foi pe a foi mai afiafi, e fai lava le matou le matou lotu afiafi i taimi uma lava. Peitai ane ua matutua nei ua fai aiga la ua nofo lava le tagata i lona aiga. Ia e i ai taimi ou te asiasi ai, ia peitai ane e sao lava. O le mea na e toto atua, o la e lava e tauave e tamaiti. E ai e o afiafi, e fai latou afiafi faaleaiga. E le gata foi lea o le taimi e potopoto o le a fai le meaai, e taufao po o le tagata o le a faia le lotu. Ia o le mea la na pei ta te fiafia ai, o la e lau te iloa muamua lava le Alii, e faafetai i le Alii i meaai ma le ola i lenei aso. Ia ona o le taimi nei o lea ua na o au ua ou nofo toatasi na o au. Ia o le galuega lava lenā o lo o fai nei, o le tui o le mulipapaga i le taeao ma le afiafi, taeao ma le afiafi, e momoli mo fanau ina ia tumau pea lo latou olaga o lo o i ai e faamuamua le Atua ia latou fanau. Auā afai latou te totoina foi le fatu lea i totonu o latou aiga i latou fanau, e feola ae foi nai latou fanau latou te iloa foi le galuega lea sa latou faia. Ia pei o si au faaopoopo atu lea ma le fesoasoani atu i le polokalame, ae ese ma le manaia e lau Afioga i le Faletua. Faafetai tele ia te oe i lou tulou o le upu, le mataala ma le loto fesoasoani foi ma faamanatu, o le faamanatu i faamanatu mai lenei galuega leaga o lenei vaitaimi ua tatou i nei nei atunuu, ia ua faigata lava le tele foi o le tupulaga. Ia ma lou faaaloalo lava, ia manuia lava le polokalame, alofa tele atu. Faafetai tele lava, leai e taua tele lau saunoaga pei ona ou avatu. O fatu ua totoina, ae manaia foi lau saunoaga. O le faigalotu tatou foi na ala e Samoa. O le mea muamua foi lea, ou te manatua foi au, o faigalotu e fai le lotu, e te tau moe atu e tau le maa foi e tau tainamu tulou lava, e faafofoga tapuai. Pe a ta moe, e vaai mai lava le toeaina la la ta moe e le i faia e le i uma le tatalo. Ia, faafetai tele lava Telesia, faafetai mo lou sao. O lea lava e talaina le tatou telefoni, pei ona ou avatu o le manaia ia o la outou saunoaga mai, auā o outou matua, pei ona ou avatu o le polokalame le toe tepa i le aiga, o totonu lava o aiga e toe faatepa i ai i tatou, pei ona taumafai ai pea i lea vaiaso Sa ma lea vaiaso Sa. E moni lava o nisi o vaega sa talanoa i ai i nisi o taimi ua tuanai, ae peitai ane, o le savaliga o le olaga o lo o tatou i ai nei, o lea ua outou silasila ma ou vaai i ai, i le tele o le suiga o le lalolagi ma le taaviliga. O lea e tatau ai foi ma lou faaaloalo tele, ona tatou mataala, e tatalogo pea Masefau i lenei lava polokalame, e fafagu pea, manaia tele le vaega lea o le faigalotu pei ona avatu e moni, faigalotu le taeao a mafai e ese le manaia. Pei o afiafi o taimi uma, e le faailoga foi ina foi le taimi, pe o le weekend a mafai o le a se taimi e omai ai, e tuu faatasi ma tatalo ma faafetai i le Atua. Lea e i ai le avanoa, valaau mai, e le gata i matua o matua o matua, o a ni fatu lelei na outou totō foi aiga, o le a foi sau saunoaga, po o se fautuaga mai ia te oe, auā o i tatou e fau faatasi lo tatou fale e manuia ai o tatou aiga. Talofa lava. Faatalofa atu lau susuga Eti. Malo le soifua Atonina. Malo foi le soifua, malo le faamalosi i le polokalame toe tepa i le aiga. Ia, o fesoasoani atu lava i lau polokalame Eti. Faafetai lava le faufautua foi ma le faamanatu. Ia, o le mea lena sa sau ai foi i ia aso lea na feola mai ai foi a o i totonu o le Ekalesia ma aoaoina ai fanau. Ia, e lagona lava le agaga faafetai i le Atua o lea foi e vaaia lava le fanau iti. Ia, o lea foi lava e aoaoina ai le faitau o le Tusi Paia pe a amata latou lotu. A foi ou te alu atu i nisi aso aua o au ou te nofo i i, ae a tuua le aoga ua o i ai o tamaiti. Ia na ou fai atu lea i si au tama, se i ta o atu i o le vaega lea, ia ma te o atu la pese mai le latou lotu. O le mea la e malie i lau tala iti, o le pese, ia mataulia la e faalogo atu lava i fafo, e paulua ia o le pese. Ona ou manatua ai lea o le lauga a Faamalua i le aso foi o le valaau paia a le Atua i si ou toalua. Fai mai, ia na faalogologo mai le toeaina i luga, o la e pepese mai i lalo. O le paulua ia o le pese. Faapea loa le toeaina, sou alu i lalo ou te faalogologo po o ai lea e pepese. Ae sau na i lalo, o le malie ia o pesega. Lea na faapea mai ai, ia e pe paulua i lalo nei, e le paulua i luga i le lagi. Ia pei e faapena sou lagona Eti. Ia, fai le pese, faitau le Tusi Paia. Ia, e faitau lava i le vaega matutua ia o latou lava faitau, a o latou matua ia na o le faalogologo. Ia, o le faitau la a le alii laitiiti, e pei foi lava le fesasiai le tauga o upu pe a uumi. Ia, o lea la ua faaluafesasi, a o lea ua ou oso atu e faasao. Ia, ona faitau ai lava lea. O le taimi la lenei, ia lea ua matutua ifo lava, la ua o ai lava latou. Ia, o le agaga faafetai lena i luma o le Atua. Ae a omai foi la i i le afiafi, ia, ai faapea a nonofo i o le latou fale ma fai lea o latou lotu, ae a omai i i, ona leai lea o se lotu. Ou te vaai atu loa i le afiafi o la ua la ta le 7, a lea e fao lava e lenei laptop. Fa, tape le mea lena, saofai i lalo, fai le lotu. Ia, amata loa le matou lotu, ou fai atu, o ai e fia tatalo? Ona tatalo lea, faitau muamua le Tusi Paia. Ia, na amata lava lea ona faitau e uma ai le lotu. Ia, o lenei e oso mai le laitiiti, oh, e le malamalama au i le faa-Samoa, ou fai atu, pe faa-Samoa pe faapalagi, tatalo pea. Ia, na fai lava lea o le lotu, faapea, faapea ata ita ia, e le tatalo uma le vaega lea pe a omai i, a lea fai atu, o la e tatalo uma lava. Ou fai atu lea i si au tama foi lea e pei e vaivai lona mafaufau, aua e pe tolu lava upu. Ia na pau lava le upu e tau tuu i ai lena, Please Lord, help my mom and dad for work. Ia, o le upu upu lava na e fai faatolu au faapea ia viia le Alii. Pe auā po o le a le mea a o la e mafai ona tautala i le upu. Ia o lau fesoasoani atu na e ti lau polokalame ae faafetai tele lava le taulogologo foi auā e moni a e i ai lava le faatamala foi i le isi taimi pe a augata i le malulu. Ia ona tau le fai ai lea o le lotu. Ia ae faafetai lava mo lou avanoa, manuia lenei aso aemaise foi le o tu mai le foe Eti, alofa mo oe. Faafetai tele lava Atonina, leai e tāua, pei o le lagona foi lea ia te au, o le lagona e taulogologo, o le naunautaiga, pei ona tele tulaga faaneionapo pei ona outou silafia, e faapena ona o i ai tamaiti, pei o tulaga ia o punonou i masini ma taimi faapena. Ae o le fesili, po o a mai o tatou aiga ma le faaaloalo tele, o tatou mataala ea ma tuu se taimi mo le Alii? O le lagona lea e tāua tele le ave o se tatou taimi e faafetaia ai le Atua. O le lagona lea o le polokalame o lo o talaina pea, o lo o i ai a tatou taimi o lo o avanoa. Talofa lava. Talofa lava Eti. Suafa ma le faaaloalo. O Kalala. Kalala, faafetai, malo le soifua manuia. Malo foi soifua manuia ia oe le falekua. Ia faafetai ia mo le polokalame matagofie o faalogo mai le kaukau mai le fale sau le lotu ia tau fale savali ia. Ia le lau kaukau mai ai ia o lau au a fesoasoani atu eki e sao a le upu lea o le fua e lulu e ke selesele. Ia o totonu a le aiga e kupu mai aua e leai a se matua e faapea se tama e alu e fai le leaga a. O matua uma e manao e fai le mea lelei i tamaiti. Ia ae leaga o tamaiti, o tamaiti ua ese foi ia ae aua tatou te tuu avanoa i ai faapea e fai le loto o le tamaititi. O au lena eki, o au e le tuua i ai e fai le mea e loto ai, e fai le mea e tatau ona fai, fai le mea sao ma le mea e tatau ona manuia ai le tamaititi. Faafetai. Ia, o le mea lena, o lau fesoasoani lena, aua o au e tau atu lava eke o au sa i ai lau tama e piko piko ulavale tailo i ulavale ia i ai tamaiti nei. Ia, ae lea la fai atu o fua e lulu, o ke selesele, o lea la o le matuai lelei le inupia le ulaula, o le toaga le lotu. O la la e nofo i Ausetalia le alii lena ua 42 tausaga. Ia, o lena, o le mea lena ou te fai atu ai eke aua o au, sa i ai lau tulafono i lau fanau. A faapea e fai mai le tamaititi ma pepelo mai, o ke fasia. A tau mai le sao, o ke le fasia. Na ou faalogo lava i ai i le isi aso na i lau tama o aoga i nei. O pe ua magukapaa le ofu a, na ou fai lava la i ai, ei, ua e ulaula, ae fai mai, nofo lava la ia fai mai. E le, fai atu, kasi koe kasi lava lau tala lea, ua e ulaula fai mai, i mam, fai atu, ia o au lea ua oso le ika a, ua ou alu loa mai le fusipau. Ae fai mai lau tama, mam, na e fai mai foi a le pepelo e le fasia au. Ia o au lea, ua ou aka, ua koe kaukau a lau tulafono. Fai mai lea lou toalua, o ia, o lau mea na fai, aua le fasia le tama, aua le fasia le tama. O la ua tau atu le, la ua tau atu le sao, a, lau tautala sao mai a ia. Ia na ou nofo lea faapea, ia e sao lava, ae ou te le i moe ai i le tamaititi lea i le ulavale ma le a. Ou te le i moe ai po o le alu i le potu pe alu i fea, ia ta loa le fia ua e taunuu mai. E te le taunuu mai le taimi lea, ia ua, ia o lea la ua ou toe selesele ua toe se tagata silisiliga lelei. Na, o lea la e fai atu ai lau tala eki, o le fua e lulu o totonu o le aiga e sau uma ai mea. Faafetai i la polokalame eki. Faafetai tele lava Kalala, faafetai foi i lau saunoaga, aemaise o le finafinau e le i tuuai o tulaga i le tama, a lena ua fua mai galuega lelei. Ia o le valaauina lea pei o le polokalame lena a le Toetepa i le aiga, o le va o matua ma fanau. Faafetai tele ia te oe le tinā, ia taui ina ia agalelei pea ma ia faapena ona faataunuuina pea fuafuaga lelei i totonu o le aiga, ia aemaise foi se tasi o le fanau pei ona e taua i lena atunuu. Alofa tele atu. Ia faafetai lava, manuia le lou aso. Faafetai. Ia o lea lava e i ai se tatou taimi lea e totoe e mafai ona e valaau mai ai. E manaia lava pei ona ou avatu, o le toe tepa i lo tatou, i o tatou aiga. O faataunuuina ea ma e manatua le alofa o le Atua pei ona aumai le Afioga Paia a le Atua. Faamanatu mai ai, ia tatou faafetai ma vivii i le Atua, auā e lelei lava o Ia, e faavavau lava Lona alofa. O le a se mea e mafai ona tatou faia? O le Atua e ona mea uma lava, atonu ua outou silafia ma ou iloa. A o lea foi vaega, pau lava lea o se vaega e mafai ona valaauina ai lau fanau ma oe le tamā ma le tinā, ma outou omai faatasi, faapenaina foi ma au, tautala foi ma au ia, e te tuueseina ai se taimi, po o le a lava le taimi e te filifili ai i lou aiga, ae pe ala ona ou avatu le afiafi, ona ua omai uma le aiga, ae mafai foi pe ona avatu le taeao, a omai foi e fai le breakfast o le a o i galuega faapena, e mafai foi ona faatinoina ai. A o lo o faapena ona toto ai le fatu, e faapena ona faafetai ma avatu le viiga i le Atua, faatuese foi ia aoaoina ai foi tamaiti ina ia faamagalo. Pe o le tasi lea vaega e taua ai ia faigalotu, aua o lo o faafofoga tamaiti i lau taitaiga o le tamā ma le tinā i faigalotu, e to ai foi le fatu, e le tatalo na o loutou aiga. O lea ua faalogo tamaiti, o la e te tatalo mo isi. Manaia tele, o lea e matala tatou telefoni, maua le avanoa mo se tasi e mafai ona valaau mai. O lea e te aoao, e le na o lou aiga lea e te tatalo, e la foi e tatalo mo e la i le falepuipui. E te tatalo mo e o gasegase i maota gasegase. O le taua lea o le faigalotu e tele le feau momoli, tamā ma tinā, ne i e faapea ane, ioe, pe te ua tatou tulou lava ma le faaaloalo, leai, o se fafagu mai le toe tepa i le aiga, faamanatu aua tatou te faatamala i a tatou faigalotu, pe tatou te nofoai, faafetai, filiga pea, fai mai e tatou tatalo i le aunoa, o viiga, o mea uma lava ia faatinoina, o auaunaga ia o lo o e faia, e le gata e aoaoina ai si au fanau, ae manuia ai le lumanai o i latou. Fai e te alofa i lau fanau, aumai e fai le faigalotu ma aoao. O lea e i ai lou taimi, fai ona e valaau mai 377 1593 e te saunoa ai, po o le a se finagalo ia te oe, po o le a foi se lagona e aoaoina le fanau o le faigalotu pei ona avatu, tulaga uma e aoaoina ai. E tatalo le fanau, aoao, tuu i ai le avanoa, eseese auala e tapenaina e Ekalesia Kerisiano uma lava mo latou faigalotu, ia e tou te silafia lava e outou le auala o lo o faatinoina ai, ae o lo o avatu ai le feau momoli i totonu o tatou aiga, lou aiga, ia aemaise foi lou aiga. Ia, talu ai ona o le tatou taimi faatapulaaina mo lenei lava polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Ae pei ona ou avatu, o se fafagu mo tatou aiga i lenei vaiaso ua ou manatu ai e toe faamanatu ia te oe ma au, o le taua o le faigalotu, o le viiga, o le faafetai i le Atua. E te faafoi ai i le Atua le faafetai ona o Lona alofa i lou aiga ma o tatou aiga. E te aoaoina ai tamaiti ina ia faaleoina lo latou alolofa i le Atua i le pese, o le tatalo, o le faafetai, pe lua lava upu e tatalo ai le tamaitiiti. Fai malie saunoaga a Tonina, afai foi ua le mafai le gagana a le tatou gagana, leai se afaina, e silafia foi e le Atua pe afai e tatalo le fanau i le gagana faa-Peretania pe vivii i le gagana Peretania. O le Atua e alofa i tagata uma, so o se gagana e silafia e le Atua mea uma. A o lenei taeao, o le polokalame lena a Tuatepa i le aiga, o se fagu, o se faamanatu taua, tuu atu i ou autafa, ma le faaaloalo tele lava mai le taele o lou loto e tuuina atu ai ina ia faapena ona aoao le fanau i le alofa faapito o le Atua, ma ia faatauaina ia te i latou ma i tatou matua, fai mai vivii atu ia outou i le Atua, auā e faavavau lava lona alofa. Ma le faaaloalo tele mai le taele o lou loto toe tepa i le aiga. Manatua, faamolemole tamā ma tinā, afai e le o faia ma le faaaloalo tele, aisea e le valaau ai lou aiga ina ia omai i le afiafi nei fai sa outou tapuaiga, sa outou tatalo faafetai, afai foi e le usuina se pese, ua lava le tatalo, afai foi na o le viiga, o mea uma lava na, o le tapuaiga lena i le Atua, a o lo o e manatua ma totō se fatu lelei mo lou aiga i si au fanau, ma fanau o fanau. Ia, e momoli tele atu lau faafetai mo e na valaau mai, faafetai tele mo le taliaina o au i totonu i outou maota ma laoa. Fea lava o lo o e silasila mai ai, po o atunuu i fafo, po o fea foi e faafofoga mai ai. Momoli atu le agaga faafetai tele lava i le taliaina o au i totonu i outou maota ma laoa. Faanaunautaiga lava o le polokalame Tuatepa i le Aiga, ia i ai se manuia i lou aiga ma lou aiga, ma ia manatua le alofa o le Atua. Ia manatua, o le Atua, o le Tamā ia, o ia o le Alii o aiga uma lava. Ia, o le tala atu lea i lenei aso, mai ia te au, faamanuia tele le Atua i lou aiga. Tatou toe feiloai i le vaiaso muamua, pe a tusa ai ma le finagalo alofa o le tatou Tapaau i le lagi. E Tifuimoana McCarthy. Soifua ia ma ia manuia.